Hallo, jo, vondoag hab wie een special guest met ons. Ekj jleew nich, daut wie am introducen motten. Hee es de bekaundste Stemm, jleew ekj, mank de aule Dietsche, sien Nomen es Bram Siemens. Welkom. Jo, mol een Jesecht to de Stemm moaken, nich? Jo. Ekj wull mol woagen to sajen, du best veleicht eent von de gaunz bekaundste Dietsche opp de Welt. Wudd daut rajcht sennen? Mank plautdietsche Menschen kjennen dicht bie sennen. Okay. Jo. Latst du doa noch mol aun? Denkjst du noch mol äwa, ooda proowst nich von to denkjen? Nich werkjlich. Bloos een Nodeel es, ekj vesäkj emma, daut Menschen weeten, wäa ekj sie. Oba wiels de mieeschte weeten aul emma, ekj vejät foaken to sajen, wäa ekj sie, wan ekj met wäm räd. Dan saj ekj: "Na, ekj weet oba doch nich, wäa du best." Na, rod mol. Na jo, dan weeten see bie ons soo bald. Nu, ekj moak mie nich väl Jedanken, un aus see enjeläft. Jo. Jo. Wan du nu mol sajen, du best aun de aundre Sied Welt un du kjanst kjeena, kjanst een Dietschen, dee froacht die: "Waut deist du fa Oabeit?" Waut wurscht du sajen? Dan wudd ekj sajen, daut es eene goode Froag. Jo, daut, äwa däm, de Menschen kjanen mie wäajen de Oabeit, äwa Radio un de Rundschau. Oba wan ekj denkj aun Jelt moaken, na jo, daut moakt kjeen Jelt. Oba eena deit veschiednet aundret, waut emma daut es, un sozial, auf et nu Kjarpsfast es, auf et veschiedne Aunstalen es. Jeft je eene lange Jeschicht. Okay. Wan ekj von aul daut vetal. Daut jleew ekj. Wiels aunjefongen hab ekj mol aus Schoolliera. Un dan aum Radio nenjekomen met Rundschau. Un jo, bie däm eent un daut aundre nenn, un nu deit eena von aules een bät. Jo. Woo es daut, aus du junk wieescht? Waut wia en dien Kopp, waut wust du sennen, wan du ella worscht? Daut es, aus du noch enne School wieescht. Wust du dan, daut du wurscht een Reporter woaren, ooda? Aus ekj enne School wia, dan wist ekj nich, waut ekj woaren wull. Ekj wia dan enne School un mie interessieed sea läsen, schriewen. Ekj docht soo, veleicht wudd ekj Buakfiera woaren, mie interessieed Räakjnen uk sea. Un tweschen daut, un wiels mie Läsen soo interessieed un Schriewen, ekj wist nich aundasch, aus ekj wudd motten Liera sennen, daut ekj kunn daut unjarechten. Soo, un aus ekj ieescht aun de School wia, wort ekj en, daut wia nich mien Fach. Met de Kjinja doa omgonen, un soo, daut es fein, oba daut wia nich werkjlich miene Gow. Okay. Soo, dan äwa däm, eena deed daut, oba eena kjikjt emma aun, waut hee doonen kaun. Oba werkjlich, ekj haud nich een kloaret Ziel. Un daut Interessaunte wia, ekj wia, wan ekj en de Salschaft wia, met Menschen, doa wia ekj emma de Stelle en de Grupp. Un doa wia ekj een Reporter woaren, Radiorädna woaren, haud ekj niemols nich jedreemt, daut ekj daut wudd doonen. Met Schriewen een bät leichta, oba nich met Räden. Okay. Un woo kjeem daut, daut du aunfungst? Aus du sajchst, du best von Schoolliera no Reporter jegonen, nich? Woo hast du dän Cambio jemoakt un woo fungst du aun met daut? Daut wia interessaunt, daut wia een Carsten Brandt von Dietschlaunt, dee wia Schoolliera un dee Schoolliera dan en Quinta Lupita. Un hee met een Jorge Reimer toop een Program aun äwa Radio, tweemol de Wäakj eene haulwe Stund. Un Reimer, dee haud too drock, wiels hee must sea väl Oabeit met siene Menno-Zeitung un aundre Oabeiten, Buakhaundel. Un nu kjeem hee eemol opp de Idee, daut, daut ekj halp am bie met de Zeitung. Un aum Radio opp eemol haud hee de Idee, daut, wuarom wudd ekj nich eemol aum Radio halpen? Un dan worden wie ons eenich, daut ekj wudd dan aum Radio halpen, daut wie am uthalpen. Un fua wie doa han, bloos mol kjikjen. Dan jeef mie de Zeitung, nu, waut kaust mie vetalen? Dan säd ekj een poa Wieed un waut hee woll jedocht haud, daut de Bram, dee wudd daut aul kjanen. Un näakjstet Mol dan fua ekj doa wada han. Oba dan paust daut nich, soo must ekj auleen foaren. Dan wist ekj nich, daut ekj doa nenn gonen wudd, nich aun de Oabeit. Un dan, aus ekj doa wia, dan vetald ekj un doa wia dan de Locutor, een Mexikauna, dee saut dan aun de Consola un haud de Control. Un dan wort ekj vetalt, hee haud mie jewäsen, een Knoop wia toom Leeda spälen, wan ekj räden deed, jeit hee rut, lat mie doa auleen. Soo huckd ekj doa. Un dan säd hee: "Nä, daut schauft je." Tweemol de Wäakj, eene haulwe Stund, sowes, frie Tiet, daut es woo ekj aunfunk. Okay. Woo es daut, aus du toom Aunfank daut ieeschte Mol een Mic must nenn, ooda Mikrofon nenn räden, woo, wia daut leicht? Daut es von, daut ieeschte Mol waut ekj deed, daut jeef nich soo väl rut. Daut hieet sikj nich soo wunda. Na jo, waut, du best auleen, dus ekj säd, de Dokta, dee kjrieech ekj wia gaunz auleen. Best auleen un kjikjst dan no de Waunt un stalst die väa, hinja de Waunt, dan mott doa wada wäa sennen. Un dreemst un denkjst un jrebbelst un daut spent aules. Un oba aum Aunfank, ekj vetald niemols väl, nä, niemols lang, nä. Un daut wie emma reed jemoakt, saj wie, wudden Publikum moaken sennen, du hast jereed, du weetst, waut du bekaunt jeworden best. Oba frie vetalen, daut deed ekj aum Aunfank nich. Na, doa wudd ekj emma verhan reed jemoakt. Entwäda de Norechten met utjeschräwen, ooda de Bekauntmoakunk, ooda mien Leetspel, vetalen met vom Leet, haud met nojeläst. Jo. Oba daut wia niemols nich frie räden, soo aus wie nu doonen. Okay. Okay. Un wua kjrichst du de Norechten häa? Soo, woo weetst du, waut kaun ekj hia äwa sajen, daut et stemt? Un waut kaun ekj nich sajen, wiels ekj weet nich mea, waut et stemt woat. Un hast du noch mol Trubbel jehaut, daut du nich jenuach Norechten toop kjrichst fa eene Wäakj? Du rätst äwen soo väl aus du hast. Okay. Jo, un auf Norechten stemmen ooda nich stemmen. Ekj hab maunchmol Sachen jesajcht, waut nich gaunz stemmen. Wiels ekj sie soo oppjewossen, oppjetrocken, daut wan du mie waut vetalst, daut jleew ekj die. Un die jleew ekj daut uk. Jo. Un opp eemol wort ekj aun, daut, jo, Menschen räden nich gaunz de Woarheit. Ekj neem daut äwa aun aus de Woarheit. Soo, ekj docht, daut stemt, un daut haud doch nich gaunz jestemt. Soo, daut lieet eena dan äwa däm met de Joaren. Okay. Un wie haben nich jenuach Norechten. Na jo, daut es äwen, du vetalst, soo lang aus du hast. Un wan nich Norechten hast, dan spälst du een Leet. Okay. Oba daut passieet uk noch mol, daut du lenja rätst aus daut. Ekj weet, eens zemorjes eemol, dan wia Fia auf. Ekj haud met een Program aunjefongen. Dan jinkj daut Fia soo haulf auf, wia soo opp haulf 12, wudd ekj sajen. Daut wia soo schwak, kjeen Apparat schauft. Nich dee, un wie fungen aun met de groote Plotenspälasch, Schaltploten. Met Leeda, daut wieren veleicht säwen, acht Leeda opp eene Schaltplot, dan stalst du Noteln opp un dee dreiden dan. Schauft nich. Un daut eensje, waut schauft, wia daut Mikrofon. Ekj kunn räden. Okay. Von waut rätst dan? Ekj haud dan nich mol Norechten, dan haud ekj aul aules vetalt. Dan opp eemol foll mie bie daut. Un dise Jäajent sent Aupel. Soo, dan rätst mol von een Aupel. Dan säd ekj, du, well mol von waut räden, wan du nuscht to sajen hast. Waut kaust von een Aupel räden? Na jo, ekj weet nich, woo groot hee es, auf hee eene Kjlia es, auf hee scheen schmakjt. Jo, daut diat nich mea Minuten. Ekj räd 10 Minuten von dän Aupel. Wow. Un ekj haud, jo, ekj haud kjeen Dinkj tweemol jesajcht. Wan nich, dan erkjläad ekj von Jeschmack, weetst, waut es wichtich aum Jeschmack? Un dan, un de Aupel helt een Dokta wajch. Aum Ierensten. Un uk aum Spos, waut emma. Un vetalt von woo lang dee hoolen, von de Beem. Un toom Biespel daut en Paraguay un Belize de Beem wausen. Un jäwen kjeene Frucht. Wuarom daut? Daut es opp eemol, dee wajch jerebbelt dan, weetst, un daut, ekj saj, daut spent un eena sajcht dan äwen nich soo, auf daut waut enjehoolen haft, ekj haud jieden wullt daut oppheewen. Daut ekj mie daut haud jeneet von Aupel räden, oba daut schauft dan nich. Soo daut wia dan bloos direkt en, daut jinkj direkt en de Wellen dan? Jo. Okay. Jo. Woo väl, weetst du, woo väl Menschen hauden dan aul een Radio? Jieda mol eena, jo? Doa wieren väl, waut een Radio hauden, sea väl. Okay. Jo, daut wia, ekj hab kjeene Tol, oba daut, eena waut aun daut, doa wieren aule wäajen aul Radios. Weetst du, wia nich nie Radio. Radio es sowieso nich soo nie en de Darpa. Un väle horchten Rancher Musikj, dise Ranchera Musikj. Väl interessieed nich, daut de Junges un de Mejales de Ranchera Musikj horchten, oba dee deeden. Un daut jeef väle jerädne Programm, Spaunische, besonda Spos, sea väl Junges un junge Mana horchten dee, Mejales kunnen meistens nich Spaunisch, dee wudden nich soo sea jehorcht haben. Oba jo, doa wieren väl, waut daut aul hauden. Un aus daut dan oppkjeem met däm Dietschen, doa wieren noch väl, waut dan Radio hauden. Doa woaren sikj sea jefreit han, nich? Aus daut mol Dietsche, eene dietsche Stemm äwa Radio kjeem. Weetst du, daut es eejentlich waut mie aun noschriewen deed. Krakjt de Mennoniten sent waut Dietsche to beeden. Wiels ekj, mie lagen de Mennoniten aum Hoat. Un vondoag dän Dach, de mieeschte, dee sent wiet äwa mie. Un Kjantnis un soo met veschiedne, met Dinja foadich woaren. Aus ekj aunfunk, dan wia daut noch nich soo, daut de mieeschte Dietsche, dee wonen en de Darpa, hauden weinich aun Staut. Un wan dee kjeemen toom Jesazlichkjeit, uk wan dee bäta Spaunisch kunnen, saj ekj, oba ekj kaun mie met Jesazlichkjeit een bät bäta. Un dan soo lach mie aum Hoat toom een bät uthalpen. Wan daut toom Biespel mol wäa een bät een Akzent haud, ooda waut, ekj fua verbie, ekj hilt stell. Un ekj kunn dee fein uthalpen, jeweenlich. Vondoag dän Dach weeten dee, ekj saj, dee weeten bäta von seguro un aules. Oba dan daut irjent soo eena wada fuaz bennen. Un doa wieren soo sea väle Menschen, waut doa Froagen hauden. Äwa veschiedne, krakjt met de Omwelt omgonen, met de Menschen Rommels omgonen. Un von daut vetalen un met vetalen von, woo eena en Dietschlaunt jewast es un dit un jant. Menschen interessieed daut, mie jinkj daut scheen. Un soo, aus soon Velangen wia, to mea weeten. Okay. Un daut haft sikj werkjlich uk soo jeendat von dan. Jo, soo du wia never de Punkt, wua Dietsche säden, oh, waut deist du em Radio nu vetalen? Daut, dee wieren sea oppnämend, fuaz daut du daut deetst. Väle jo, oba nich aule. No, dee wieren, väle feelden, weetst, daut es krakjt Radio. Daut es een Apparat. Vondoag dän Dach hab wie meist kjeene Radios en to stonen. To dee Tiet haud see een Apparat, stunt en soo em Schaup, aum Desch, un daut schaulst du aun. Soo lat es natieedlich, jeef et nich. Wist nich, woo daut emol sent jäwen wudd, soo wiet auf wia daut noch. Un oba met däm neem daut aun. Krakjt waut ekj jesajcht hab, wieren sea väle, haud ekj ne Ranchero Musikj. Un väle von de Ranchero Musikj, daut sent nich scheene Wieed, sent nich scheene Ideeen. Un daut, waut dee vetalden, daut wia fa een Onsenn, dee veschiedne Payasos, waut em Radio dan vetalden. Soo sea väle sagen daut Radio aus een negativen Enfluss. Okay, nu es Plautdietsch, nu vestonen see daut noch bäta. Un dan soo, daut es een bät soo, aus wan du, wie sent hia veleicht met enjeschekjt, wan jeschoten woat. Wan soo väl Menschen daut jeschoten. Sent soo, wan een Jewäa sent, dan jeit eenem daut fuaz een bät derch. Un soo wia mien Radio, daut es Radio, dan sitst, denkjst fuaz, daut es waut Schlajchtet. Soo, oba, wuarom ekj saj, Jewäa, wie kjennen daut fa Goodet brucken. Un Jäaja, dee denkjen nich Schlajchtet. Daut es een Hus scheeten, toom Schlachten, toom Läwen bliewen. Un soo daut wia een Stoot bie väle Menschen, daut switchen deeden. Okay, daut Radio, daut Apparat, daut deit nich goot un schlajcht. Daut es waut enenn kjemt un rut kjemt. Jo. Oh jo. Soo. Daut es, wan wie nu wudden soo kjikjen, aus wudd daut meist lachen, nich, daut daut Radio noch een schlajchtet Dinkj kunn sennen, es daut, nu es daut aul soo väl mea waut daut jeft, nich? Jo. Waut wie seenen kjennen, daut es soo väl kraftvolla, nich? Jo. Jo. Woo wurscht du sajen, von ieescht mol bat nu, woo haft daut gechanged? Woo du oppschnacken deetst, woo du diene Audience, diene Toohorcha erreichen kaust? Von aus du aunfungst bat wua du nu best. Nä, daut wia bloos äwen, aum Aunfank wia bloos Radio. Okay. Un Zeitung. Oba wan bloos, wan wie räden, dan wia bloos Radio. Un von seenen, na jo, daut jeef je de TV-Station, wua Menschen von jehieet hauden. Un oba, jo, waut vondoag? Vondoag es Radio nich daut daut rut jeit. Wäa bloos Radio haft, daut, dee veliest väl. Wiels de mieeschte Menschen, dee haben nich Tiet om bloos no Radio horchen. Dee wellen, dee kjennen aulewäajen aules seenen. Un nich mau bloos met horchen, oba met seenen. Un daut een daut, doa mott eena soo aun denkjen, Menschen wellen vondoag aul seenen, dee wellen nich mau bloos horchen. Un wan du von waut berechten deist, hey, wies mol een Bilt. Wan mol een Accident es, woat die aul fuaz hundade Bilda romjeschekjt. Maunchmol gruselje Bilda, daut eena wudd nich mol selwen enstonen, väle doonen daut. Jo. Soo daut haft sikj sea jeendat, Menschen wellen nich mol bloos horchen, dee wellen seenen. Daut wudd ekj sajen, daut es wiet de jratste Veendrunk. Un wurscht sajen, du kaust aunwoaren, krakjt aus du sajchst, ieescht emol haudst bloos daut Radio, du switcht aun, waut emma doa äwa kjeem, daut horchst du. Jo. Nu kaust du ieescht waut sieekjen, soo waut emma die interessieet, daut sieekjst du un daut horchst du. Soo, nu bruckst du nich luren, okay, nu woat dee, mott ekj luren, waut hee von waut vetalt, waut mie interessieeren deit. Oba nu kaun ekj bloos mien Phone aungonen un toom Biespel äwa Podcast, äwa Internet, ooda irjent waut, kaun ekj bloos waut sieekjen, waut mie interessieeren deit, un dan daut horchen. Daut es eent, waut du horchst, uk wua du nu horchst. Saj wie, nu passieet vondoag zemorjes waut. Dan woascht nich sajen, daut well wie ons Bram Siemens horchen. No, nu sajen dee, well mol däm waut aufschekjen, well däm froagen, du woascht et nu weeten. Jo. Nich bie ons wachten. Un daut, de Enstalunk haft sikj sea veendat. Oh jo. Jo, jo. Sea opp de Speed, wie wellen daut emma fuaz nu. Jo. Daut es, jo, just waut ekj aun Dach, ieescht emol dan wia daut soo, fa mie wia, ekj wia sea junk, mie wia emma sea wichtich, de Kjinjajeschicht. Un doa kaun ekj emma mässich auflieren, waut doa wia, nich? Oba wan ekj dan nich doa reed wia to horchen, dan haud daut vespält. Oba toom Jlekj dan kunnen Menschen soo fein denkjen, dan jinkj ekj bloos no mien Frint ooda miene Taunte, nich? Dan vetald dee mie de gaunze Jeschicht. Jo, un vondoag, nä, wie haben daut, en ons Program haben wie daut noch nich. Doa woat dan en soo een Podcast es daut nenn doonen. Du hast daut uk noch soo, oba daut woat nich lang dieren, woa wie uk dän Wajch moaken. Jo. Wiels dee haben bloos kjeene Tiet. Un daut es eene groote Veendrunk uk. Daut es ieescht emol, soo ons mieeschte Menschen haben Tiet. Un woo väl Vesaumlungen, Meetings es nu nich om soo ons. Jo. Väl. Soo daut dee kaust sikj räakjnen, wan du daut noch 6 Uhr hast. Werkjlich, es mie es daut meist schod, daut et soo jeworden es, wiels ekj kaun noch emol soo makelje Memorias von ieescht emol, daut wie aula toop aus eene Famielje sauten aun dän Radio, nich? Un nu hia ekj wie Bram Siemens, dan nu rajcht, nich? Daut wia fa mie emol soo, daut moakt mie woam, wan ekj doaraun denkjen doo. Daut jemietliche Famieljeläwen, daut sent de Erinnerungen auf Radio ooda sest waut, oba jo, daut es jlikj waut de mieeschte Menschen vemessen. Jo. Un dan soo best, hast veleicht nich mol Fia, hast veleicht bloos eene Laump oppem Desch stonen, daut soo ekj noch oppjewossen sie. Un vetalst von dit ooda waut emma, oba jo, daut Famieljeläwen, daut wia een Poat emma von daut. Jo. Un ekj hab eene Froag, jrod de Kjinjajeschicht. Wanea kjeem dee Idee opp? Wiels daut es jlikj waut bie mien Läwen sea eenen Endruck jehaut haft, daut ekj von soo junk aun kunn Jeschichten hieren, ekj hab läsen kunnen, ooda? Daut wia eejentlich fuaz von Aunfank aun vom Radio. Ekj erwähnd ieescht aul dän Carsten Brandt. Un hee un siene Fru, wia doa siene Fru, dee haud emma eene korte Kjinjajeschicht. Un see deed daut eejentlich, dee sullen Huachdietsch hieren kjennen. Soo, dee kjeem dan emma opp Huachdietsch. Un äwa däm, wie hauden nich wäa daut opp Huachdietsch deed, dan daut wia Plautdietsch. Oba daut von Aunfank aun eejentlich von aus Radio oppkjeem, wiels Kjinja, dee hauden soo weinich to doonen. Un dee waut beid, daut jinkj ons emma sea scheen. Jo. Woo fungen jie de Bieekja, waut jie dan wullen? Ooda sent wäa, dee waut veleicht aul sea väl jeläst haben, nich? Dee waut jewist haben, waut interessaunt wia. Wiels Bieekja jeft je daut väl. Jo. Un maunchmol deed wie dan bloos eenzelne Jeschichten, daut eene Jeschicht een Owent wia. Maunchmol Fortsetzung, daut wia dan aule Moonaten. Eent von de ieeschte Bieekja, waut wie dan vetalden, daut wia Heidi. Daut es eene sea bekaunde Jeschicht. Un dee jinkj sea fein met Fortsetzungen. Un de mieeschte kjennen wie ons met dee, jo, werkjlich identifizieren. Wiels, wan dee doa Kost moaken jeit un veleicht nich goot oppjenomen es, daut jeft, wie kjennen rein aula soone oole Mana, daut es dan Grootvoda, waut met Bromsch wia un kunn metfeelen un dee waut leef haud un jan waut vestonen deed un soo eena kunn metfeelen. Un dee Jeschicht kjeem sea fein aun. Un daut wia eene Tina Rampel, waut dee doa mol vetald, dee haud soone feine Gow, om soo läwendich vetalen, daut späad sikj soo, daut werkjlich beläft un aules. Un dän Wajch kjeem daut sea fein aum Schwung. Jo, ekj jleew, von dee Jeschicht es mie emma soo em Kopp, daut Kost moaken, drinkjen un en de Boy wonen, daut es sea jesunt. Jo. Jo, no. Un jo, daut, ekj wull sajen, ekj jleew, daut daut haben sea väl Kjinja veleicht eenen sea positiewen Enfluss jekjräajen, even daut dee doa haben dolla jeläst un derch een Jeschichten läsen kjemst du en aundre Dinja läsen, un derch daut kjemst du, like, väl wieda en de Welt. Un daut, I mean, ekj well mie bloos noch werkjlich bedanken fa daut. Daut es bie mie bloos sea wichtich jewast. Daut freit mie. Un wua wie emma no kjikjen, daut wie wullen krakjt, wiels de väle hauden eenen negativen Endruck vom Radio, von verhäa. Daut wie nich negativ beiden deeden. Wie sochten jesunt, daut dee, jo, Elren nich brucken Angst haben, wan een dietsch Program kjemt, dan woat nich soo äwakomen, waut de Kjinja nich hieren sellen. Jo. Soo. Waut wurscht du sajen? Ekj un David, wie hauden een Podcast von, woo junge Menschen kjennen doa nenkomen, waut an werkjlich interessieet, es veleicht een Business aunfangen. Waut wurscht du veroden haben fa irjentwäm, wäa well een Business aunfangen? Waut wudden veleicht een poa Dinja sennen, waut die wichtich sent, waut du jeseenen hast, wan ekj dit nich haud, dan wudd ekj veleicht nich doa sennen, wua ekj nu sie? Jo, daut es eene goode Froag. Un eena mott vondoag dän Dach äwen sea op sennen. Wiels, waut ekj ieescht aul säd, aus ekj met mien Läwen aunfunk, ekj wist eejentlich nich, waut ekj doonen wull. Ekj wist, waut mie interessieed. Oba woo ekj met daut wull een Läwen moaken, ekj haud kjeene Idee. Soo, daut ieeschte, waut eena jlikj mott, daut du dien Kopp op hast, daut op best fa niee Ideeen. Wiels wan du nu sajchst, moakt dit väl Jelt, moakt daut väl Jelt, dan weet ekj nich, nä. Wiels soo eefach interessieet uk nich, wan du unja Druck best, wan du unja Druck stalst, dit well ekj doonen. Un du woascht aundasch nich diene Gow, dan woascht du nich soo goot aun woaren. Soo, du motst soo beides kjikjen, waut sent Mäajlichkjeiten, oba waut interessieet mie? Wan mie interessieet, werkjlich, jo, du kaust met Sinjen Jelt moaken. nich soo aus dise groote Stars, aul dee oppträden un dusende Menschen aunfoten. Soo aus daut hab wie, un doa bün ekj met Musikjunjarecht. Woo väl Musikjstuasch sent hia? Irjent soo, wan du werkjlich, wan du een Dinkj läwen deist, en Jedanken, dan dee Rechtunk. Un dan vesieekjen doa de Kjantnis to kjrieen. Wan daut kost, waut die scheen jeit, un wua diene Gowen sent. Un de Gowen sent jo nich doa. Met Reed moaken, ekj weet, enne School soo foaken met jewesse, met Räakjnen, ooda met jewesse Jeschicht, aulsoo. Waut woat mie noch mol halpen em Läwen? Waut woat mie niemols waut halpen? Jo, met wieda enne School es met, wan ekj kjamp met Algebra, soo es met Zolen un Nummasch. Dit trajchtstalen, daut trajchtstalen, hia een X un doa een Y un dit un daut aul enne Toop stalen. Waut halpt mie daut? Oba wan du een bät wieda kjikjst, daut moakt dien Denkjen sea schoap. Du motst emma kloa denkjen. Daut es kjeen Rum fa disen Fäla moaken, dän Fäla moaken. Uk wan ekj nich senn moak, werkjlich, jo, wuarom ekj dit lieren doo. Oba krakjt kloa denkjen kaun. Jo. Daut woat die emma halpen lota. Soo doawäajen, eena saul emma wada soo daut denkjen, daut School, ooda daut, et es een Kurso, daut kloa denkjen, daut halpt die lota, wiels wan du lota waut erkjläascht, du kaust 10-mol bäta behoolen, du kaust 10-mol haustja waut vestonen. Un daut es fa jieda Business, waut du deist, jieda Oabeit, waut du deist, halpt daut. Konzentrieren un werkjlich doaropp wieda wajch gonen. Daut es veleicht eene goode Auntwuat opp de Froag, krakjt, wan Business aunfangen west, waut es aunfangen? Foarm aunfangen, daut es schwierich, wan nich aul waut hast. Jo. En Taller aunfangen, wan kjeen Jereetschoft hast, daut es schwierich. Bäta, du best aun de Oabeit un deist dän oppbuen, oba jo, du motst am de Uagen op han. Jo, ekj jleich de Auntwuat. Un du sajchst, ekj best, daut es waut ekj mott doonen, nich? Daut, du hast een openen Vestaunt, du best op fa jiedeen. Un dan du kjikjst, best, waut interessieet mie, waut sie ekj fein aun. Un dan soo bie Sach, veleicht kjemt ieescht eene Jeläajenheit, äwadäl. Un soo aus du sajchst, wan du dan een schoapen Vestaunt hast, dan best du reed, doa fuaz nenn to hupsen un ieescht waut doamet to doonen, nich? Wan ekj nu krakjt denkj aun bloos, wan ekj aun Norechten denkj, ooda aun Dinja wiedajäwen. Wan mie nich interessieet haud, läsen un reisen un seenen, waut enne Welt aunjinkj, dan wudd ekj niemols han kunt. Jo. Un oba de Enstalunk es uk emma wichtich. Ekj jleew, wan irjent soo waut eena deit, du motst de rajchte Enstalunk han. Un jemaunt fruach mie mol daut, ekj wia dan von buten hia nenjekomen. Un woo loten dee Menschen, dee hia schaufen, fruach eena mie mol. Ekj säd, daut goode Dinkj es, ekj sie nich kluak jenuach. Un waut meenst du, best du kluak jenuach? Dan säd ekj daut, wua ekj met jesäajent sie, daut ekj nich jenuach weet. Un daut mie oba rein aules interessieet. Dan säd ekj, ekj kaun irjentwua hangonen, ekj kaun no een Taller gonen. Un ekj kaun mie nich woagen, dän Mechaniker irjentwua utbätren, wiels dee weet 10-mol mea aus ekj. Go ekj no een Foarma, dee weet väl mea von Foarmen aus ekj. Go ekj no een Baseballspäla, dee weet väl mea von Baseballspälen aus ekj. Oba mie interessieet rein aules. Soo daut halpt eenen, wan die interessieet haft, oba du motst eene aundre Aunerkjanunk jäwen, dee weet mea aus du. Soo, ekj mott nich emma biem Froagen bliewen. Ah, Mensch, daut es super interessaunt. Aulsoo, soo daut es et niemols jewast. Un soo dän Kontakt. Ekj jleew, daut es waut emma du deist, wan du too ooltnäsich best. Oh jo. Daut steit auf. Jo. Un ekj kunn mie goanich woagen, ooltnäsich to sennen, wiels de aundre wisten en äarem Raum mea. Ekj wist von aundre veleicht mea. Ekj kaun mea vetalen von Bicycle foaren toom Biespel, oba nich von Bicycle reparieren. Un, oh jo, dän eenen aules, doa sent jenuach, dee kjanen mea von daut. So, you're saying, du forsch, du best emma met een ladje Kuffel forsch du han un latst die oppfellen, staut du ieescht met dien Kuffel reed sennen, nich? Doawäajen, ekj sie nich een Liera von daut, doawäajen saj ekj, aus ekj Liera wia, ekj wort aun. Daut von Hoaten, daut sent aundre Gowen, waut eena haft. Jo, daut es werkjlich, daut es werkjlich interessaunt. Un daut, I mean, daut es eene Inspiration, like, fa väl Menschen, wan eena daut seenen kaun. Un onbedinjt nich feelen, daut du motst aules weeten. Jo. Wiels uk noch aus ekj enne School wia, dan säd een Liera eemol, daut enne Tookunft, dee woat nich, dee daut wietste brinjt, wäa daut mieeschte weet, oba dee woat daut baste weet, wua du aules finjst. Un daut es vondoag noch soo, aulsoo, du kaust onmäajlich nich mol een bät weeten von waut et jeft, oba wan du weetst, wua du sieekjen kaust. Jo. Daut halpt foaken väl bosja waut. Daut jleew ekj. Jo. daut moakt een Deel Senn, wan du een Deel Menschen kjanst, waut, soo aus du aul sädst, goot sent en de veschiedne Ramos, un du hast eene feine Connection met dee Menschen, daut woat die väl wieda brinjen, aus wan du proowst aules nu selfst to lieren un aules selfst to doonen. Jo, daut es uk kostlich. Daut jeft too väl aun de Welt vondoag, om aules lieren. Jo. Latst Mol räd ekj en Orlando doavon, ooda dise Froag, wua sitst du dän Korridor, ooda dise Community en 10 Joa? Waut sitst du fa Endrungen, wan du wurscht positiv jesonnen sennen? En bätren Highway. Jo. Oba waut sajcht eena? Ekj jleew bloos daut waut hia jeboden woat, daut woat bloos mea jeboden woaren. Oba positiv, na, waut saul ekj sajen? Daut ekj jleew, daut woat aules bäta woaren. Jo. Mea Mäajlichkjeiten un, oba ekj jleew nich, väle haben Angst, wan soo väl jefoaren woat, mea 617. Ekj jleew nich, daut daut passieren saul. Un Jeschafta, dee woaren bloos mea beeden, daut jeit soo sea bosich nopp. Un wan bie ons sitt, soo woat een grootet Jeschaft jebut. Ekj wunda, wäa hia nu nie nenkjemt. Woarschienlich es goanich nie, daut es bloos wäa de Jrata moakt, ooda wäa een tweedet Jeschaft oppstalt. Soo, mie kjemt väa, daut jeit aule de Rechtunk. Doa woat, de Kjliene woaren eene schwoare Tiet haben, toom nenkomen, un de Groote woaren bloos jrata woaren un dan bekaunda woaren, wiels soo sea väl aus hia jedreit woat, von Menschen von buten nenkomen, daut jeit waut bloos dolla woaren. Wiels de ieejne Menschen, wie sent emma soo un soo väl Menschen. Wan et jeit om Ätwoascht derch, doa es kjeen Rum fa väl mea, wiels wie äten emma soo un soo väl. Ekj kaun 100 Ätwoascht derch sennen, ekj woa weinich mea äten. Un de Tol von de Menschen nemt uk soo too. Soo, ekj jleew, de Tookunft woat bloos dolla sennen en de Rechtunk, daut mea beeden, daut Menschen wieda kjennen komen. Un dan fuaz woat et jrata, bäta organisieet. Un uk äwa Internet aunbeeden, soo waut. Ekj jleew, daut es de Tookunft aula. Jo. Jo, maun, daut woat interessaunt sennen to seenen, woo daut aula han jeit. Oba ekj frei mie aul, du aul too. Waut wurscht du een Rot haben fa soone Junges aus ekj un du, waut en onse 20s sent, waut noch mau groots aunfangen met een Business, ooda met werkjlich to läwen, nich? Daut wie sent nu, wie sent nich mea Kjinja, wie haben nu een Deel Responsabilität, een Deel Veauntwuatungen. Waut wurscht du ons fa Rot jäwen? Woo wie ons wudden kjennen aunhoolen. Daut uk wan Dinja schwoa woaren, ooda uk Sachen soo schwoa woaren, oba daut wie nich ut de Gleis komen, daut wie en de Gleis bie bliewen. Doa mott jun Hoat mott doa sennen, waut jie doonen. Wiels wan et schwoa deit, wan du doa bennen best, wua du werkjlich west sennen, dan kaust faust bliewen. Soo, dan mott du een fausten Grunt haben. Wan du nirjens waut deist, waut die werkjlich goanich interessieet, wan et schwoa deit, dan best du leicht met däm oppjäwen. Un Läwen woat nich emma leicht sennen. Kjrie dan waut du deist, daut irjent soo een woat een Steen em Wajch lijen. Un wan eena äwen bloos, nä, dise Rechtunk well gonen, un dan oba nich sajen, daut mott ekj nu gonen, un kjrie dan auf et brakt ooda bicht, daut ekj well daut een bät to kjikjen, to endren. Okay. Wiels daut haft soo, daut hab ekj nich soo jenuach jedonen, kaun ekj endren. Daut, ekj hab een YouTube-Programm. Noch mau von weinje Moonat trigj, doa hab ekj aul 5 Joa trigj met aunjefongen. Soo, ekj wia too langsom aun moven. Ekj meen, ekj sie weinich too lot. Oba daut es met schwanda, wiels met Kjantnis un aules, daut moved soo sea bosich, wan langsom fuaz aun deist, dan kjemst du wada met. Un waut emma jie doonen, daut jie weeten, waut jie doonen wellen, oba nich sajen, dit mott ekj doonen, un emma doawäajen to Sied kjikjen, woo kaun ekj noch to Sied uk wausen. Jo, daut moakt mie Senn. Jo. Un een Dinkj, waut dee sajcht, daut Drama schriewen fa daut Kjarpsfast, nä? Aulsoo, jo, aus ekj kjlien wia, ekj docht emma, ekj well een Jeschichtenschriewa woaren. Daut es nich passieet. Oba daut du best nu een bät soo bie, waut es dien Prozess, wan du ieescht eene Jeschicht west schriewen, du kjemst met waut opp, wan du ieescht mol Spos schriewen ooda een Drama? Daut Drama, waut ekj nu schriew, daut es nich soo typisch werkjlich en däm Senn. Oba ekj fang trotzdäm met däm Schluss aun. En Jedanken. Du motst weeten, wua du hankomen west. Daut es 10 Joa, na, daut wia een Drama, wuarom wull de Mennoniten von Kanada wajchtrakjen. Oba daut es een Jeschichtsdrama. Nich daut dee bloos de Jeschicht vetalt es, met waut dise Lied passieet un dee passieet. Daut see läwen en een poa Famieljes. Un dan stalt see väa, woo daut Läwen en de Famieljes to jane Tiet wia. Un oba ekj wist aul, de Entscheidunk toom Schluss wudd sennen, en Kanada bliewen ooda no Mexiko trakjen. Un daut passieed beides. Ekj wist aul von Aunfank aun, von de Famieljes, von waut em Drama woat sennen, eena woat en Kanada bliewen, eena woat no Mexiko trakjen. Un doa woat irjentwoo Konflikt jäwen. Un de Konflikt wia daut de een Jung wia en de Mejal veleeft von dise twee Famieljes, eena waut doa bliewen wull, eena waut häakomen wull. Na, waut wie nu doonen? Uteneen gonen? Un no, daut deed nich. Dee befrieden sikj un bleewen doa. Un de Voda, dee jleicht daut nich. Soo, daut es eene Fortsetzung. Dee jleicht daut nich, daut de Jung doa bleef. Hee schmäad am von Hus. Hee säd: "Wan du nich metkjemst, best du mea ons Jung." Na jo, nu wonen de Elren hia. Un nu well hee häakomen spazieren. Nu jeit et am Voda sea bosich, dreit et am Kopp. Waut woa ekj met daut doonen? Ekj sie een Voda, de Menschen sellen weeten, daut ekj, wan ekj waut saj, daut Wuat es soo jemeent. Ekj säd dän Jung, du kaust mea no Hus komen, nu well hee spazieren komen. Woa ekj am oppnämen, woa ekj am nich oppnämen? Soo, daut es eejentlich, woo daut hankjemt. Oba aul daut aundre dreit doarom, waut beläwen see hia? Daut haft nich mol bloos to doonen met dise, daut de Jung woat häakomen. Oba daut kjemt, spält bloos bie aun, nä? Wiels de Mame bangt sikj, kjricht äaren Jung, oba veschiedne beläwen see. Oba saj wie mol, wan dit een bät schwanda, wiels daut hia de Historia bie uk woat. Un oba een, ekj laus eemol een, wia een bät Spos veleicht, von dree Räajen. Daut jeef mie een gaunzet Drama von 44 Minuten. Wiels bloos krakjt, du motst weeten, woo daut hankomen woat. Un en janem Faul, daut wia bloos, waut doa passieed. De eena, dee beluad een Boom. Na jo, dan but sikj daut opp, daut eena wudd mol aum Boom sennen un beobachten, waut een ver sikj jeit. Un daut es daut, wan du eene Jeschicht schriefst, wan du mol woascht, dan woascht woarschienlich krakjt soo, woo west du hankomen? Jo. Un waut passieet aules entweschen, bat du doa best, woo du west hankomen. Un soo ekj säd, dit Joa daut Drama, ekj jleew, woat soo interessaunt sennen. Väl toom lachen, oba uk toom roaren. Un wan du eene Jeschicht schriefst, ooda een Drama schriefst, ekj schreef daut Drama. Ekj laus daut äwa. Un woarschienlich woaren een poa Kjlienichkjeiten jeendat woaren. Oba wan de Voda nu dän Sän traft, un de groote Entscheidunk woat moaken, woa ekj dän Jung trigjnämen ooda nich, ekj kjrie noch stoakje Jefeelen. Werkjlich. Direkt aus wan de Stemm manchmol een bät, wan ekj von daut vetal, aus wan ekj een bät jefeelsvoll woa. Oba soo, ekj weet, daut es aul aun, daut es nich scheen, oba soo läft eena sikj dan aun. Jo, no, daut hab ekj emma jehieet, wan du eene Jeschicht schriefst, daut diene Characters, waut du doa hast, dee komen toom Läwen, dee moaken äare ieejne Entscheidungen. Du best nich mea dee, waut daut, du best nich en control. Dee doonen äaren ieejnen Wajch moaken. Jo, un daut motst du meist, doawäajen, dee Fru nich wäajen Oabeit, daut, ekj jleew, daut es met aules soo. Du motst diene Emotions doa bennen haben. Dan passieet daut irjentwaut. Okay. Un wan du sajchst, du motst diene Characters schriewen, stalst du die Menschen väa, dee du en dien werkjlichet Läwen kjanst, ooda moakst du dee gaunz opp von nuscht? Entwäda vom Läwen, waut eena kjant, ooda waut eena, oba jo, daut sent Menschen, waut eena werkjlich jekjant haft, ooda weet, wäa dee sent. Ekj denkj, daut es krakjt, wan ekj nu disen strenjen Voda, ekj denkj aun een Maun, waut een bät soo es. Un daut es ziemlich soo uk een, de Jung, de Johan. Dan, un eena haft em em Senn, wäa een bät soo wia. Jo, daut es soo, daut eena denkjt fuaz aun, wäa daut kunn sennen. Un ekj denkj, mie spieet sikj soo, du hast noch een gaunzet Buak en die. Wanea, wua wie, ooda hast du veleicht aul Bieekja jeschräwen, oba wanea hia, hab wie een bät Jeschichtenbuak von Bram Siemens ooda een Läwensjeschichtenbuak? Doa docht ekj noch niemols äwa nojedocht, waut ekj doa to doonen. Doa wudd ekj nich weeten, wua ekj aunfangen sull. Wiels ekj weet nich, wua ekj opphieren wudd. Jo. Jo. No, ekj stal mie väa, een Buak von Bram Siemens un dan jerät von Bram Siemens, daut es een Audiobook, daut wie daut kjennen aunhorchen. Wudd sea interessaunt sennen, jleew ekj. Mott wie nodenkjen. Jo. No, ekj weet nich, hast du noch mea Froagen? No, ekj jleew, ekj hab meist aules jefroacht, waut ekj groots haustich wull. Un ekj kaun bloos sajen, ekj hab een Deel jelieet von die. Jo. Soo, soo väl. Un ekj sie, woa jieda Dach dankboara fa Menschen aus junt. Junge Menschen, waut interessieet sent, Dinja mettodeelen, Dinja rut to brinjen, waut ons aul waut halpen deit. Daut es eent, waut jie toopjestalt haben met Oabeit sieekjen, waut woa ekj noch mol doonen en mien Läwen. Jie brinjen Menschen no denkjen. Un ekj jleich daut. Wiels eent von de Bewäajungen, waut sea stoakj es, sent bloos korte Spossies to haben. Un et es uk fein, wan wie noch mol lachen. Oba wie woaren nich soo to sajen em Himmel aunkomen met lachen. Jo. Daut es mea toom Läwen aus bloos daut. Jo. Un jie doonen daut aundre uk soo aunbrinjen. Un daut vebinjen see, daut jleich ekj sea, daut junge Menschen aus junt sent aum Läwen sennen. Okay. Jo, no, dankscheen uk fa daut. Un een Dinkj, waut ekj mie wull sajen, metnämen, es just, daut du rätst von aulawäajen han von met ladje Kuffel un loten aundre Menschen die sennen, emma nieschierich sennen. Ekj jleew, daut woat mie een Deel halpen. Un daut moakt daut Läwen interessaunt. Jo. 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 Dee sajen foaken, proow es een Kjint to läwen, nich? Daut es foaken, wan wie ieescht erwossen woaren, dan ha wie bloos, ons Vestaunt es faustjedreit opp eene Sach un wie sent nich wellich werkjlich ieescht wua han to kjikjen. Kjinja sent je emma nieschierich, waut emma daut es. Dee froagen un froagen un froagen, eena woat meist Kopp voll doavon. Oba ekj jleew, daut es eene feine Idee, wan eena aus Groota uk soo nieschierich es en dee Dinja. Mea lieren. Wäajen daut es waut wie opp de Welt sent, wie motten ons wiedabrinjen, nich? Jo. Jo, un well nich aus een Goldfesch sennen. Een Goldfesch es je emma waut, aules Niees. Jo. Dee sajen, dee behält bloos 3 Sekunden. Un daut well wie nich. Jo. Daut saul emma Niees bliewen, oba daut behoolen. Un dan doa waut met doonen. Jo. No jo, dankscheen fa dit doonen. Ekj hab sea väl Respakjt fa die un ekj jleew, du hast eenen grooten Enfluss en mien Läwen jehaut. Un ekj frei mie sea, waut fa dee Dinja, waut du jedonen hast. Jo, ekj well mie uk sea bedanken aun die. Jo, un mie haft et scheen jegonen un ekj woa, de Welt reit wieda. Junge Menschen, dee kjikjen uk wiet. Daut freit mie. Un wan wie soo toop schaufen kjennen, junge, eldre Menschen, ekj jleew, daut jeft een sea feine toop schaufen. Daut moakt de Kommunio uk stoakja. Jo, ekj hop, daut blift aules soo, woat aules soo, daut de Eldre met de Jinjre kjennen veschiedne toop doonen. Ekj spos maunchmol aun aun onse Kjoakj. Daut wia interessaunt, eena von de gaunz elste Mana en de Kjoakj must de junge Menschen aunleiden, toom bie de Barrancas raufgonen. Brukt mau dan bloos een Oarm tweschen. Oh. Oba daut wia daut nich. Wie wieren daut uk aule. Jo. Jo, un ekj jleich, daut eena kaun eldre Menschen met Jinjre toop waut doonen, auf daut Volleyball es, auf räden es, auf sinjen es. Jo. Daut jeit scheen soo daut. Jo. Wiels nich trannen, oolt un junk, wie sent Mennoniten. Eene Jemeenschoft. Jo. Eene Jemeenschoft, jo. Jo. Wie junge Menschen, wie jleewen emma, wie weeten aules, wiels wie haben daut Internet nich, oba ekj jleew, de Weisheit haben wie nich, waut de eldre Menschen haben. De Experience. Jo. Jo. Daut aules toop, jo, daut moakt interessaunt. That's right. Jo, no, dankscheen, dan räd wie lota. Jo. Sea goot. Jo, dankscheen.